historia de una pareja que están enamorados. Nunca imaginaron que en ese momento sufriría un accidente. Él murió. Su alma salió de su cuerpo y al darse cuenta que había muerto, él lloró por ella. El tiempo pasó, ya no puede más, y hoy la tiene que cuidar. Por eso es el fantasma del amor, el fantasma que llegó a cuidar a su amor. Por eso es el fantasma del amor, el fantasma que llegó a entregar su corazón. Que se acabó esta triste historia del fantasma del amor. Es la historia de una pareja que están enamorados. Nunca imaginaron que en ese momento sufriría un accidente. Él murió. Su alma salió de su cuerpo y al darse cuenta que había muerto, él lloró por ella. El tiempo pasó, ya no puede más, y hoy la tiene que cuidar. Por eso es el fantasma del amor, el fantasma que llegó a cuidar a su amor. Por eso es el fantasma del amor, el fantasma que llegó a entregar su corazón. Que se acabó esta triste historia del fantasma del